Są ludzie, którym nie wystarczy wyjątkowy samochód, bo ten wyjątkowy samochód chcą jeszcze mieć w wyjątkowej wersji wyposażenia, w wyjątkowym kolorze, w wyjątkowej edycji. I takie właśnie wyjątkowe auto stanęło w moim wyjątkowo małym garażu. Oto wyjątkowy Mercedes S dla wyjątkowych ludzi, czyli nie dla mnie. Szukasz nowego samochodu? Zajrzyj na autoplaneta.pl. Na stronie znajdziesz setki nowych modeli dostępnych od ręki. Link w opisie tego odcinka. Klasa S już gościła na naszym kanale, tu możecie sobie kliknąć i obejrzeć. To była wersja 400D, czyli diesel i krótka. Tutaj mamy wersję długą, to po pierwsze, po drugie ma oznaczenie nie 400, a 580, ale to, co najbardziej od tamtej ją odróżnia, to ten napis tutaj. Manufaktur. Audi ma swoją linię Exclusive, BMW ma swojego Indywiduala, a od jakiegoś czasu także Mercedes ma linię wyjątkową i nazywa się ona Manufaktur. Zaczęło się od Gelendy 2 lata temu, a teraz dostępny jest w Manufakturze również Mercedes w Longu. Czym się wyróżnia Manufaktur? No przede wszystkim wyjątkowymi materiałami i wyjątkowymi kolorami, i to kolorami inspirowanymi historią Mercedesa, bo można sobie na przykład do niego zamówić ten taki tradycyjny i legendarny już graphite grey, w jakim jeździł malowany SL Gullwing. Natomiast czym się inspirowano, kiedy robiono ten czarny mat? Być może wydarzeniami w Magdalence, w Wołominie albo w Pruszkowie i do kompletu brakuje mu już tylko tablic rejestracyjnych zaczynających się na WPR albo na WWL. Natomiast wnętrze, no tu zdecydowanie inspirowano się samochodami, Mercedesami, jakimi jeździli papieże. Pappamobile. Dobra, porzućmy subiektywne opinie, a skupmy się na obiektywnych danych technicznych. Wersja długa jest dłuższa od krótkiej o 11 cm i cięższa od 20 kg, kosztuje 20 000 złotych więcej. A to oznacza, że płacicie po tysiaku za kilogram, to więcej niż za trufle albo szafran. Szerokość i wysokość pozostały takie same, na wysokość to jest 1,55 m. W naszym wypadku mamy wersję z oznaczeniem S580, co sugerowałoby 8-cylindrowca, natomiast mamy literkę jeszcze E. I to nie jest 8-cylindrowy silnik, tylko 6-cylindrowy, a samo auto jest pluginem, czyli PHEV-em, czyli hybrydą z możliwością ładowania z gniazdka. I podstawą jest tutaj, tak jak wspomniałem, 3-litrowy, 6-cylindrowy motor benzynowy o mocy 367 koni mechanicznych, 500 Nm, ale wspomagany jest dodatkowo dosyć mocnym silnikiem elektrycznym, bo ta elektryka tutaj ma 150 koni i 440 Nm. Cała moc systemowa to 510 koni, przenoszona oczywiście na Fumatic, czyli na napęd na 4 koła, i skrzynia 9-biegowa 9 G-Tronic, czy tam G-Tronic. 510 koni, to dużo. I duża jest też tutaj bateria, bo ma aż 22 kWh pojemności, co według Mercedesa wystarczy na przejechanie 116 km. To prawdopodobnie plug-in z największym zasięgiem na rynku na baterii i z największą baterią, a jednocześnie limuzyna segmentu F z najmniejszym bagażnikiem. Ponieważ baterię musiano umiejscowić tutaj oczywiście pod podłogą, a to bardzo ograniczyło przestrzeń ładunkową. Jest jej tutaj tylko 350 litrów, o 185 mniej niż w każdej innej S-klasie, która jest dieslem albo benzyną. Dodatkowo jeszcze tę przestrzeń w tym wypadku macie ograniczoną przez 2 walizki, w których są kable, i jeszcze przez opcjonalną lodówkę za 6500 zł, którą można wyjąć albo tam wpiąć. I jak macie lodówkę wpiętą, i jak macie to tutaj, i jak macie to tutaj, to zostaje Wam, nie wiem, z 200 litrów bagażnika? Nie jestem pewien, czy tutaj nawet jedna duża walizka wejdzie. Proszę, jak jedziecie z kompletem pasażerów na wakacje, to cały bagaż, jaki możecie ze sobą zabrać. Zamknie się w ogóle? No, przynajmniej się zamknęło. I to by było na tyle. Może jak wyjmiecie lodówkę, jak wyjmiecie jeszcze, o, te 2 torby z kablami. Swoją drogą, patrzcie, jakie fajne rozwiązanie. I to wtedy tam we wnętrzu, widać? O, i tu można sobie położyć 2 szampany. Tam, o, bączek, piwo bardzo mocne. Będzie pite. Lenar, to będzie dla Ciebie, wiesz? Usiądziesz sobie z tyłu, jak będziesz film. Dzisiaj nie silny kręci, tylko Lenar. A Lenar bardzo lubi piwko, szczególnie mocne. Fajne rozwiązanie. Tu ma zaczepy, mocuje się to tam z tyłu i podobno bardzo często przy mocniejszym przyspieszaniu wypada. No załóżmy, że tutaj jeszcze wchodzą 2 kabinówki. Poza tym, no są, pamiętacie, kiedyś Mercedes apteczki fajnie gdzieś potrafił tutaj umiejscowić w takim otwieranym schowku albo narzędzia. Teraz tutaj jest tylko trójkąt, a tutaj wala się apteczka i tu się co wala? Pewnie jakiś kompresor. No, nawet nie ma tego pod podłogą, tylko
kompresorek plus płyn do uszczelniania opon są tu, tak położone. Gniazdo jest, zapalniczki i subwoofer. I co teraz? Skoro to się tak otwiera, to musi być wpięte tak. To przecież musi być roztwarte. Chyba to muszę wypchnąć od środka, wiecie? To trzeba najpierw otworzyć od środka, podnieść klapkę, o, i wsunąć wtedy. Zanim przejdziemy do tego, co w S-Longu najważniejsze, czyli zasiądziemy na tylnej kanapie, to miejmy za sobą kwestię cen, ponieważ w serii i w standardzie S580e Long kosztuje 610 tysięcy złotych. Ten pakiet, o którym mówimy, czyli manufaktur wyjątkowy, kosztuje dodatkowo 133 tysiące złotych. I dostajecie wyjątkowy lakier, 20-calowe felgi, pakiet Night i na przykład cyfrowe reflektory z przodu. Ale żeby ten pakiet manufaktur mieć, to jeszcze musicie drugi pakiet zamówić. Ten pakiet nazywa się Business Class i kosztuje 166 tysięcy złotych. Czyli de facto za manufaktura dopłacacie 300 tysięcy złotych, a cena całego auta to 910 tysięcy złotych. Ale wówczas wasza SK w środku wygląda tak. Właśnie tak. I wiecie, jak wygląda lista wyposażenia, jakie wówczas ma samochód? Tak wygląda. A to nie koniec, bo jeszcze jest druga taka strona. Macie już wówczas poduszeczki, podgrzewania, masaże, natomiast to ciekawe, nie macie tej centralnej konsoli, gdyż to jest element pakietu Business Class, który kosztuje dodatkowo 16 tysięcy złotych i wtedy jest konsola środkowa i są dwa oddzielne fotele, oczywiście elektrycznie regulowane. Ale w standardzie macie na przykład ogrzewane poduszeczki, oczywiście ogrzewany cały fotel, a nawet ogrzewane tutaj to pod to są te łydki. O, myślałem, że uda na początku. Podgrzewane jest również to, podgrzewane są łokietniki, fotel ma masaż, seryjne są firaneczki i oczywiście ten rozkładany luksusowy fotel. Natomiast gdybyście chcieli jeszcze zaszaleć, to możecie na przykład te poduszeczki obszyć sobie złotą nicią za 10 tysięcy złotych. Lodóweczka już wspomniana kosztuje 6,5 tysiąca złotych. O, i tutaj sobie wszystko ładnie chłodzi. Tutaj macie, a u nas jeszcze jest jedna rzecz, też dodatkowo płatna, za 10 tysięcy złotych. O, proszę bardzo. Stoliczku nakryj się i wówczas macie do pracy na przykład na laptopie taki stoliczek. No raczej bym nie umieszczał na nim żadnego napoju, który właśnie sobie nalaliście ze schoweczka, bo jest mało stabilny, ale tablet utrzyma i iPada na pewno też utrzyma. Tu jest ładowarka do telefonu indukcyjna w tym miejscu oraz jeszcze dostajecie w gratisie, to akurat w standardzie, za 910 tysięcy złotych. Takie piękne słuchaweczki, żebyście mogli cieszyć się na przykład muzyką, tylko we własnym towarzystwie. Natomiast te dwa ekrany i cały system multimedialny MBUX dla tylnych siedzeń kosztuje dodatkowo 17 tysięcy złotych. Ale zobaczcie, ile tu jest gniazd USB. 4 gniazda USB, gniazdo zapalniczki i jeszcze 2 gniazda HDMI, ponieważ możecie tutaj podpiąć sobie jakąkolwiek nawet konsolę do tych ekran i sobie pograć w czasie jazdy, tudzież obejrzeć film na wideo. To jak to się otwiera? W ten sposób. Tu macie wtedy panel do sterowania czwartą strefą klimatyzacji, trzecią i czwartą. I tutaj macie jeszcze dwa uchwyty na kubki, z tym, że one mają funkcję podgrzewania albo chłodzenia. Jak bączek nie chłodzi się tutaj, to bączek może chłodzić się na przykład tutaj, albo może się podgrzewać. Jeżeli lubisz, ty lubisz grzane piwo, nie? Lubisz grzane piwo, Lenart, to dostaniesz grzane piwo w takim razie. Oprócz tego możecie sobie wyjąć ten tablecik. On ma niestety Androida, a nie Apple'a, czego nie do końca rozumiem. W takim samym, tak wszyscy właściciele w zasadzie Mercedesów używają telefonów Apple'a. Natomiast z niego możecie sterować sobie rzeczywiście niektórymi funkcjami samochodu, na przykład tymi ekranami tutaj. Natomiast nie wiem, czy możecie sterować, raczej nie. Software Update, Samsung. Nie ma takiej aplikacji mercedesowskiej, która pozwalałaby... A jest, przepraszam. Tu jest MBUX. Co jeżeli chcecie wysiąść, bo z takiej pozycji trudno się to robi? Wystarczy jeden przycisk. Pyk. I to wszystko się pięknie chowa. Tam podnóżek też się chowa. To się wszystko przesuwa.
I oczywiście możecie sobie w pełni regulować tutaj siedzeniami, włączać ogrzewanie, włączać wentylację. Potem jakbyście chcieli znowu sobie przesunąć, to też wystarczy to jednym przyciskiem zrobić o takim tutaj. Przedni fotel pojedzie do tyłu, złoży zagłówek i wówczas, kiedy jest ten fotel złożony i zagłówek, to kierowca i tak wszystko widzi w prawym lusterku wstecznym. Oczywiście te wszystkie przeszycia, ta skóra nappa, te inkrustacje, to wszystko jest składową tego elementu manufaktur i dostępne tylko w tej wersji. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Te rąby, to szycie, ta perforacja, wow. No, a jak się pięknie brudzi, mówię Wam, 3 razy w dżinsach granatowych wystarczy wsiąść i auto jedzie na detailing. W pakiecie Business Class w standardzie są również te słynne już zegary 3D. Mimo że są cyfrowe, to sprawiają wrażenie trójwymiarowości. Seryjny jest oczywiście ten ogromny ekran tutaj. I jeżeli chcielibyście wiedzieć coś więcej na temat wnętrza tutaj z przodu tej S-klasy, czy funkcjonalności niektórych tego ekranu, jak na przykład sam dostosowuje się fotel do Waszego wzrostu, to możecie sobie kliknąć ten test Mercedesa, który już robiliśmy. Gdzie to mam? Tutaj mam pokazać. O, czyli 400D, bo tam więcej na ten temat opowiadaliśmy. Tu rozwodzili się nie będziemy. Fajne jest w tym egzemplarzu to, że i tu mamy indukcyjną ładowarkę i indukcyjna ładowarka jest o tam. Natomiast nie rozumiem, dlaczego tej indukcji nie można było zrobić o tu, w tym miejscu, żebym widział telefon. O, to można oczywiście zamknąć. I tu znowu mamy manufaktur, podkreślenie tego, że to jest taka wyjątkowa edycja. Dużo tego fortepiano i to fortepiano jest tutaj też i tu jest i ten ekran jest gigantyczny i niestety w jasny dzień to codziennie trzeba przecierać ściereczką, bo Was ja po prostu mega, nawet najmniejszy pyłek kurzu, który na tym osiada, a osiada go tutaj niestety w cholerę. Miejsce pracy szofera też nie pozostawia absolutnie nic do życzenia. Mam podgrzewaną podusię, podgrzewane podłokietniczki, mam wentylację fotela, mam masażyk, na przykład Classic masaż mogę sobie włączyć, pasażer oczywiście też, fale głębokie albo głęboki workout. Więc jest tego mnóstwo, jest nawet Activating Massage i Hot Relaxing. Hot Relaxing z automatu na przykład uruchamia Wam również podgrzewanie. O, ja się trochę zaktywuję, albo nie, zmobilizuję się, o, bo mało spałem, bo musiałem przygotowywać dokumentację do 2 bardzo drogich i bardzo skomplikowanych samochodów. Ustawień tutaj w tym macie naprawdę mnóstwo, czy oświetlenie ambiente, czy fotel. Zobaczcie, ile jest ustawień samego fotela, poza tą wzdłużną wysokość i oparciem. Podparcie kręgosłupa, ramiona, podparcie boczne, fotel dynamiczny. Czyli jak wchodzicie w zakręt na przykład, to Wam podpiera tutaj boczki. O, tutaj pokazuję. Na przykład skręcam w prawo, a podpiera mi lewy boczek, żebym się nie zsunął. Skręcam w lewo, podpiera mi prawy boczek. Natomiast ja tego nie lubię, szczerze mówiąc. Lubię sobie jechać, jak to jest wyłączone i nic nie czuć, że mnie tutaj uciska w bioderka. Domyślnie, jak odpalacie samochód, to on sobie jedzie w trybie hybrydowym. Przed chwilą był w hybrydowym, teraz weszliśmy w elektrykę. I jak jesteśmy w trybie elektrycznym, to do kickdowna, jak wcisnę gaz, to absolutnie nie włącza się silnik spalinowy. Dopiero jak zrobię kickdown, to się ta spalinówka załączy. Natomiast jak jedziecie w trybie hybrydowym, o, wjeżdżamy na naszą super wyboistą drogę i zobaczcie. Tam coś w schowku tylko lata. Bączek się trzęsie. Bączek wydaje dźwięki z siebie, tam z tyłu. Ale pneumatyka, która jest seryjna, no wybiera te nierówności po prostu perfekcyjnie. Mógłbym chyba tutaj szklankę postawić w tym miejscu i nic by nie uroniłaby się z niej kropelka wody, jakby była nalana do pełna. No przecudownie. I bardzo sprawna jest ta elektryka. Czujecie te 150 koni i te 440 Nm. On odjeżdża naprawdę bardzo przyjemnie. Zmierzymy mu oczywiście przyspieszenie od 0 do setki na samej elektryce. Same tryby elektryczne, tutaj jak sobie włączycie tryb hybrydowy, to jeszcze możecie sobie tutaj kliknąć ustawienia i ten tryb hybrydowy jest albo standardowy, o taki, albo w oparciu o trasę. Co oznacza w oparciu o trasę? Mianowicie jak będziecie na przykład zaprogramujecie sobie w nawigacji, że jedziecie z Warszawy do, powiedzmy, Łodzi.
to system będzie jechał po autostradzie w trybie hybrydowym, cały samochód, po to, żeby na elektryce jechać w tej łodzi i nie smrodzić i nie hałasować. Wracając na przykład do Warszawy, znowu sobie ustawicie nawigację i znowu będzie tak, że on sobie na autostradzie będzie jechał w trybie hybrydowym i oszczędzał baterię, natomiast uwolni ją tylko na silniku elektrycznym, gdy wjedziecie do Warszawy. Natomiast w standardowy, jak klikniecie, to w standardowym jest tak, że domyślnie auto będzie elektryczne, natomiast jak się wyczerpie bateria, przejdzie w tryb hybrydowy. Natomiast preferuje wtedy napęd elektryczny. My sobie pojedziemy teraz w takim właśnie standardowym hybrydowym i zobaczcie, cały czas jadę na elektryce. Tu pokazuje mi taki biały wskaźnik, do kiedy jadę na elektryce. A jak zrobię kickdown, to włączy się silnik spalinowy. Sama bateria, i tu sprostowanie, nie ma 22 kWh. Ma 28 kWh, ponad 28,6 brutto. Jest naprawdę gigantyczna. To połowa takich baterii, jak stosuje się w niektórych elektrykach, które przejeżdżają po 400 km. Więc naprawdę jest ogromna, jak na samochód, który jest plug-inem. Teoretycznie Mercedes mówi, że przejeżdżacie 116 km. Jaka jest praktyka? Praktyka jest taka, słuchajcie, że zaraz Wam pokażę. Mamy w tym momencie 27% baterii i 25 km do przejechania. I z mojego trzeciego dnia obcowania z tym autem wynika, że setka jest naprawdę realna. 98, 100 parę kilometrów, bez najmniejszego problemu przejeżdżacie tym samochodem. Tu oczywiście możecie sobie wszystko programować sobie ładowanie, podglądać jak wygląda przepływ samej energii. Wszystko, proszę bardzo. Ma nawet taki pedał gazu, użycie 41% na tej elektryce, więc wszystko tutaj jest pięknie opisane i wyjaśnione. Co w momencie, kiedy chcecie się podładować podczas jazdy? Możecie to zrobić, ponieważ ma taki tryb jak Battery Hold, czyli podtrzymuje stan baterii, a jak sprawdziłem wczoraj, jak będziecie jechali w sporcie i stabilnie, to bateria będzie się ładowała, więc jak pojedziecie sobie w trasę na przykład i będziecie mieli zero w baterii, a będziecie dojeżdżali do miasta, w którym można jeździć na przykład tylko na elektryce, bo taka będzie przyszłość, to będziecie mogli sobie podładować w trasie baterię z silnika spalinowego i potem jeździć na elektryce po mieście, więc tych ustawień tu jest sporo, ale one są bardzo czytelne. Dobra, wchodzimy w tryb elektryczny. Czasy ładowania jakie są tej sporej baterii? W standardzie jest tutaj ładowarka pokładowa o mocy 11 kW, co oznacza, że jak na przykład w domu będziecie ładowali się z siły, albo będziecie mieli wallboxa, albo z jakiejś ładowarki takiej zewnętrznej, publicznej Type 2, no to naładujecie się do pełna w jakieś 3 godzinki. Natomiast opcjonalnie za 3000 zł, więc niewiele, można mieć tutaj ładowanie CCS, czyli prądem stałym. I wówczas przyjmuje do 60 kW mocy. A 60 kW mocy ładowarka tę baterię 28,6 kWh naładuje w 30 minut do pełna. I to już jest naprawdę super, bo 30 minut jedziecie na przykład do Warszawy, idziecie na zakupy, ładujecie się 30 minut tylko i macie zasięg na 100 km. Jak wejdziecie sobie w tryb sport, to silnik spalinowy pracuje zawsze, w ogóle się nie wyłącza i naprawdę auto od razu odjeżdża, tylko redukuje bieg i jedzie po prostu. Jak jedziecie na przykład w trybie elektrycznym, teraz widzicie 0 obrotów i potrzebujecie przyspieszyć, uwaga, będzie kickdown, raz, dwa, robi to dużo szybciej niż na przykład BMW w swoich wersjach plug-in, bo tam mijają ze 3 sekundy, tutaj czujecie, że szybciutko załącza się silnik spalinowy, szybciutko następuje redukcja biegu w tej 9G-Tronic skrzyni i auto od razu odjeżdża. Natomiast i tak nawet bez tego załączonego silnika spalinowego bardzo dynamicznie na tej elektryce przyspiesza, przynajmniej do tych 50-60 km na godzinę, czyli użytecznej prędkości w mieście. Wadą niestety tej wersji plug-in, oprócz tego mniejszego znacznie bagażnika, są dwie rzeczy. Po pierwsze, ma mniejszy zbiornik paliwa i to o 10 litrów, on mieści 67 litrów paliwa tylko, a po drugie, i to jest poważniejsza wada, samochód waży 325 kg więcej niż S580, czyli ten z 8-cylindrowym silnikiem. Tam 8 cylindrów, tutaj 6, tam większa pojemność, tu mniejsza, a mimo wszystko auto jest aż o 325 kg cięższe. Mówimy oczywiście o wersjach 4MATIC, bo
580e jest też dostępna w wersji tylko z napędem na tył. Tak podczas jazdy nie czujecie jego gabarytów w ogóle. Świetne wyciszenie, jest przestronnie, ale jakoś tak nie przytłacza Was ten samochód. O, gdybyście chcieli mieć, żeby był jeszcze zwinniejszy, to możecie zamówić sobie tylną skrętną oś, to kosztuje 7300 zł. Wówczas, zależnie od rozmiaru felgi, ta oś skręca albo o 4,5, albo aż o 10 stopni. I z tymi 10 stopniami skrętu ma limuzyna o długości 5,3 metra średnica zawracania na poziomie Volkswagena Golfa. Nieźle, co? Dobra, to teraz sobie wskakujemy w tryb elektryczny i sprawdzimy sobie, jakie ma przyspieszenie do setki. 150 koni z silnika elektrycznego i 440 Nm. Natomiast auto waży 2,5 tony, więc ma co dźwigać. Na szczęście nie ma silnego... No przyjemnie to robi. Czuć znowu, jak zmienia biegi. Te klasyczne skrzynie biegów z większym opóźnieniem zmieniają. Te klasyczne skrzynie biegów z większym opóźnieniem zmieniają biegi przy tylko napędzie elektrycznym niż hybrydowym. I zobaczcie, 150 koni, mega ciężka limuzyna i tylko na elektryce, proszę, wynik. 13,5 sekundy. Do warunków miejskich w zupełności wystarczy. Tak jak mówiłem, do 50, 60, 70 na godzinę bardzo dynamicznie. No potem dopiero czuć, że tutaj już nie wystarczy tej mocy, żeby te 2,5 tony rozbujać. Ale wierzcie mi, w codziennym użytkowaniu w zupełności wystarczy, nigdy Wam się spalinowy nie włączy. A teraz w takim razie... bo jak jest widok z kamery, to on nie chce. No widzicie, bo cofał. Teraz dopiero. Teraz wchodzimy w tryb sportowy. Ta jest. Już mamy włączoną spalinówkę. I uwaga, 3, 2, 1, start. 4,9 to dane, jakie podaje Mercedes. Ale jak brutalnie zmieniła biegi. 5,6. Parkowanie. Unikanie kolizji. ESP wyłączone. Dobra, uwaga. Teraz to trochę jak diesel brzmi. 5,5 sekundy. Umówmy się, jest to 0,6 sekundy gorzej niż podaje producent, ale 5,5 sekundy do setki? Czy to źle? W przypadku takiej krowy, landary, lochy? No dobra, to wchodzimy teraz w elektrykę raz jeszcze i sprawdzimy jedną rzecz, mianowicie jaki będzie miała na elektryce, jaką prędkość maksymalną. 130, 140, 142, jeszcze się nie włączył, 143. O, 144. Zobaczcie, jeszcze obrotomierz w miejscu, na zerze. 145. No dobry jest. Ciekawe, jakie ma zużycie energii przy takiej prędkości, nie? I zobaczcie, mam dokładnie położoną nogę do kickdownu, czyli nie wbiłem jej w podłogę i nie włącza nam się silnik spalinowy. W pakiecie z tym manufakturem i biznes pakietem dostajecie też cyfrowy HUD, taki duży, ale on jest też z rozszerzoną rzeczywistością. Nawet jak teraz zbliżam się, słuchajcie, do linii, to mi tę linię przerywaną zaznacza na czerwono, żebym jej nie przekraczał. Wow! I zobaczcie, zużycie energii to 29,3 czy tam 0,2 kWh. 29 teraz. To oznacza, że nawet z tą prędkością jadąc po autostradzie przejedziecie nim jakieś 80-90 km. Natomiast bardziej interesuje mnie co innego, inne zużycie. Zużycie paliwa jak... Patrzcie, i sam sobie hamuje teraz, odzyskuje sobie, rekuperuje, pojawiło się przed nami auto i on sam je wyhamował, nie? No bo jadę teraz sobie na tempomacie. I jeszcze mam podkreślony na zielono ten samochód, gdzie on dokładnie jest przede mną. Oczywiście dystans do niego też mogę sobie zmniejszać albo zwiększać. Natomiast bardziej niż to zużycie energii interesuje mnie zupełnie co innego. Zużycie paliwa po tym, jak prąd w akumulatorach się całkowicie wyczerpie. Bo przecież plugina kupujecie po to, żeby rzeczywiście dawał Wam w takim codziennym użytkowaniu, dojazdach do pracy, poruszaniu się między kościołem, przedszkolem, parafią, a kosmetyczką, czy jakimkolwiek innym punktem w mieście, tą swobodę, ciszę, tą ekologiczność, tą zeroemisyjność, tę oszczędność, komfort. Natomiast czasami chcecie pojechać gdzieś dalej i fajnie by było, żeby te 67 litrów zbiornika paliwa
i już jest niedostępny program jazdy Electric. Chociaż tu jest jeszcze... Jest 1%, widzicie? O, rekuperowanie. Teraz boost. Jest, włączył, dobra. Idealnie. Jesteśmy w takim razie teraz w takim trybie, przy którym sobie sprawdzimy, ile spali energii przy 120 km na godzinę. Takiej przelotowej, ekspresowej. Bo fajnie by było właśnie przy tym korzystać z tej elektryki w mieście, tak na co dzień, i czuć się komfortowo, i cicho jeździć, i bezemisyjnie, ale jak jedziecie dalej, no to móc korzystać z walorów takiego auta hybrydowego, przy czym nie przejeżdżać na tych 67 litrach paliwa, nie wiem, 300 km, tylko zrobić na przykład 800. I czy to będzie w ogóle możliwe w przypadku S580e? No dobra, 120, reset, tak? Tak jest, i jedziemy. I zobaczymy, jakie to będzie zużycie paliwa właśnie przy takiej jeździe. Trzeba zdać sobie sprawę, że znowu wracam do tej masy. W tym momencie samochód musi uciągnąć 325 koni więcej, a elektryka mu już teraz nie pomaga. Musi jechać cały czas na silniku spalinowym. I zobaczcie, 6 km przejechane i 7,2 litra zużycie paliwa. 7,2 w krowie, która waży 2,5 tony. Naprawdę, przy rozładowanej całkowicie baterii. Ja wiem, że dystans nie jest długi, ale jest miarodajny, bo jechaliśmy cały czas te 120 i teren jest generalnie równy. 7,2. Dobra, niech będzie. Będziecie jeździli szybciej, będziecie hamowali, będziecie dynamiczniej przyspieszali i weźmie Wam 10 litrów, powiedzmy, w trasie. Ale nadal mówimy o samochodzie benzynowym z V6, który ma 510 koni, robi setkę w 5,5 sekundy. I waży 2,5 tony. No ja pierdzielę. Zarąbisty wynik. Nawet jak Wam spali te 10, to przejedziecie na tym zbiorniku jakieś 600-700 kilometrów. To już jest super rezultat. A jak spalał Wam będzie, jak będziecie jechali oszczędnie i spali Wam 8, to przejedziecie 900 kilometrów. No, 800. Pod względem dopracowania napędu plug-in. Zajebiste auto. Nie boję się użyć tego słowa. Naprawdę. Duży zasięg, dynamika w jeździe nawet na samym elektryku, płynność pracy układu hybrydowego, cisza. Tam nie słyszycie absolutnie tego silnika spalinowego, nawet jak na wysokich obrotach jedzie. Jak jedziecie 120, to nie ma nawet 2000 obrotów. Więc wszystko się tutaj zgadza. Więc pod względem samego napędu jestem pod mega dużym wrażeniem. Mercedes, zrobiłeś to po prostu świetnie. Natomiast problemem tego samochodu jest zupełnie co innego. Problemem tego samochodu jest wersja S580, czyli ta klasyczna V8, która ma ponad 500 koni, robi setkę w 4,4 sekundy i naprawdę no jest ostatnim mohikaninem, bo ma V8, 8 cylindrów. A to jest coraz rzadsze zjawisko. Do tego ma większy zbiornik paliwa o 10 litrów, ale spala tylko 1,5–2 litra więcej przy takiej jeździe właśnie ekspresówką czy autostradą niż rozładowany PHEV. Więc nie wiem, czy jakbym nie brał S-ki, to nie wolałbym już ten ostatni pewnie raz zaszaleć, wziąć S580 i cieszyć się tym bulgotem V8, wydając może trochę więcej na paliwo, ale jebać elektryki.